Acha takuk sungno tangi kobong mani sungno. Usakango norgoto nukhana khobor channel rogo media social media rogo je Dasarath Dev Memorial College o chini 7 jon student Tripura rok ABP student rok bai bujakha ABP students rogo chini nijini borok tongphano ba chini Tripura rok tongphano chini borok buya ajagao kubuni bosongni borok chini students no bukha keboni bokrok phatika kebo yak rogo dukuma ka yak rogo bujabai ka anlogi victim rok khoroksa tongo tabuk bosajak tei baki rok khai borok baksa bwsai bo manliya exam bo rimanliya bongni college ni chung police proshashan no bahut time rikha chung 2 din doroti bongno naisingka FIR bongno duibar chung joma khaika FIR joma khaima pore chung aro thangka aro ni OC bo sai rohorka je chung nainai chung khana nainai tini nainai thoni nainai hima suno Tripura rokno amo haike borok thungui tongo aboni logi tini phungo chini Ramchandra ni block president subjonal ni chairman rok khwai ni tei aing asram bari ni chini Tripura mothani borok thangka principal bai kok salai guardian rok bai kok salai principal tamo step na harka bong torof hoite saimanan bagi haifano borok kuno phano step na haya ko aro tini ABP ni borok phai bongno sai tongkha nok samne authority na hari college happaika nongno sabo permission dikhaini je ABP ni student federation khai tongnai rok borok omo saimana nango je Indian constitution se cholu Indian constitution article number 19 borok nai naithung kuno jaga thangnan boy kebo no kasumia kaso kahangkai ulta borok se aino khlainai borok mangsa jotno chaya khai tongo haipano o jaga proshashan ni ekdom failure nugjagui tongkha proshashan kuno khaimia bo khali asario norokno khainai jeng nainai hinai kintu chini student rok tak thangaro porimalia chini Tripura ni student rok thangaro tongimaya omo tini first time ya admission time ongthung kubuni jora bo same omo haino choli tong tini jeng Greater Tripura Land sanmani omono karon chini student federation rokno jeng sudu khwai college o simia jeng Tripura ni kwbangma college rogono omo hai incident rok nugui na tongna social media o जों बंगनो बहुत जरा रिखा बंगनो बहुत जरा नाइथिंका जों जतन जरा रिखा चिनि ABP नि स्टूडेंट्स रंनो जों सालाया गले सेटल खायना नायखा अपन बर सेटलमेंट नि दिगि थांगिया आन बागै जों TISF रंग मिलुइ खवाइ डिविजन नि TISF ते आं और सेंट्रल नि प्रेसिडेंट बर मानजागै दिनि प्रेस मिट खाइ जों ओ जागा डिक्लेयर खायो जे खना जों खवाइ नि लामा बन्द खाइ दं खवाइ नि लामा सिम बन्द अंगला ओ जागा हाईवे बन्द होई दं माने pura Agartala te Tripura ni connection bondo khai tongo जों judi khana phano judi culprits rokno action na hai angkai je bujangnai rokno bonono judi khana romya angkai thik ase जों saimano college ni student walai mano जोंहा jaga kuno chini kuno montobo kori जों amon bagai जों kuno interview bo khaiya haipano जों nukjakha je borok college ni students rokno je Tripura rokno borok na bujangai bokrok phatiman se কোনো অ্যাকশন যে নাহার জায়গা যে বড় তিন বেশ বৃষ্ণন বুঝাই মালিয়া অ্যাটেম্প টু মার্ডার কেসিং থাকা ঠিকই নখরকা কোনো বড় নি অনেক সে ইনজুরিং খা কিন্তু আউটসাইড নি বড় ওয়া জায়গা হাই বুফাই কাহিনী जों খানাও চিনি যারা স্টুডেন্ট পড়নাই রগা জায়গা जों সাইড খানা দিকা আউটসাইডার নো মারমনাই যে কলেজে পড়ে তংনাই বংনা পানিশমেন্ট মারিনাই বড় जों পুলিশ নো টাইম দিখা যতন টাইম নিমান পরে বড় যতন যে বংনি নাংমানি সামুনো খাইমেন বাগৈ bongno जों time ni man bising time period ni bising borok samu khayan bagai जों khana khwai ni lama close khai tongo khana ni simi जों lama bon khai tongo chini demand no tongnai je khaina rongna punishment nidi te borno strict action hanan bagai jara o state ni government o tongnai borok to sai tongo जों joton bagai na tongo sabke sath sabka vikas engka tino ma haingla kam sabka sath sabka vikas engka tin tangai asak chini Tripura sa bongsarok bujagai tongina rok kuno khaiya school kaisa institution kaisa jotono poriman nai jat ajago kwrui nongni borok thangmano gwnang nokni CPM congress jotonin poriman কিন্তু o jaga je borok jodi শিক্ষা প্রতিষ্ঠানো ma hai jodi borok khaina nai khangkai politics jodi oro dana nai khangkai omo balance saya segono dikkar khayo te omoni doti state government rok omoni je BJP ni koto leader tongnai rok bong nomono जों sahoro nong thani जों amon aban tongnai norok amno doti clarification khadi
te amoni je borok tongmani bongno punishment didi khai tini sudu khwai division जों khana close khai tong aboni ulo te kotor phanungi man khwai boja kasuna khwai boja kasujane khwai ni lama chini main je lama tongmani chini highway जों amnon segang kasunai abon pore te boja kasujana to जों asa kam ka saimya ko haipano जों taksu jaroti chini final decision ka जों khwai ni highway lama जों khana close khai tongo so amono joton thani no awi mung tongnai te joton thani koi mung tongnai omo lama kasumani tini borok bujaka amo simia tini borok bujako khanakai nong ni sero bujangnai soni joton bujangnai jara ABP khai tongnai tibra sarok nong no amo nang ahban du norok taban su di norok safety ni tini শহর tini আগরতলা শহর roga hai rogobo jogomo जों ante hai khobor khanai tongo जों nugibo tongo BBMC college roga MBB college roga tamo soli tong college ni mungse Dasharath Dev Memorial College joton saimano Dasharath Dev chini borok se tongmani tini chini nijini borok ni college se chini borok nijini mungni college se जों porimal ni omo hai tini din phai tongka chini tibra saroni bage omo hai sal phai tongka amoni bage no जों grade development ni demand tongo tongoi thanai जों je maya sak जों omo khai thanai te chini je ADC area was जों tebo college nam dihini जों सरकारनि थानि ahbon hambai nong sinimung ke ani sinimung khai ang central ni TISM ni president Sajra Deburman logi tongo college ni in charge Saslang te aingo tolong chini agini o college ni no tongmani in charge taja te bo khai chini victim bo bujaka te bin logi te borok tongo te 6 jona borok baksa tabu bed rest tok laija borok busaimia te joton oro TISM ni students rok chini wings ni borok tongo to जों abono chini joton khwai division ni ngai te chini community TISM ni borok joton khana जों abono ready tongnai je khana lamo bondo khaina Doctor Naitugida Manka Piaba Sonography ni bagai thangnai kobini thairogo taitawana di khwai hangkor lukurani bagai kaham koktama tubui phaikya Siri Diagnostic Center tini ni simi Diagnostic Center ro sengri rezaka sonography ni kaham amjogmo hati shalthi dino kaham ko sonologist bai kaham sonography ni amjogmong khlai manai nikuma Siri Diagnostic Center USGN ECG Clinic khwai Ridoy Hotel and Restaurant Ganawo hati shalthi dino kaham ko sonologist bai kaham sonography ni amjogmong khlai manai te tabuni simi kaham amjogmong no khobui wai sabai no ultrasonography te ECG ni kaham amjogmong ni nikoma Siri Diagnostic Center USGN ECG Clinic khwai Ridoy Hotel and Restaurant Ganawo phone by kurungdi 8787529053